Maswera bwanji munapita kuchali chikodi ndikukhulupirira kuti muli bwino. Ine moto mbaya ndabweranso ndi video apapa yopindulitsa. Munthu wina akanandifunsa last week kuti ase moto mbaya kodi online shopping ku China kuimayenda bwanji, kodi ase tingagule bwanji zinthu kuchokera ku China ko, timaona malinks ambirimbiri, timaona mawebsites ambirimbiri, kodi mascammers ndi atiwo, eni ndi atiwo. Ndi mwachita mwayi lero ndi mood off the top of my head ndikufuna ndikulongosola inipo ma issues okhoza kugula zinthu kuchokera ku China kunoko. Kodi mungapange bwanji, kodi mungapite kutiko, kodi mungaende bwanji, kodi mungapange bwanji kuti muchepese kuberedwa ndalama. Anthu ena maberedwa ndithu ndalama zankhaninkhani, amangopeza ka link pa Facebook kunena kuti tili ndi chigredala ichi, kupita kumene kuja kulipira ndalama zija munthu basi kukubloka. So let's go. Tiyambe ndi samale. Ku China kunoko zimatheka mutapita inuyo kutenga kadi yanu ya ku National Bank or timati Visa card iyo kupanga connect ku account yanu yapa AliExpress, yapa alibaba.com, kaya ndi yaku 1688.com, kaya ndi yaku madeinchina.com. mutakugula zinthu kumene kujaku with one click. Okay, ndikubwera ku Malawi. So you can register account kuchani ku aliexpress.com ndi ka link yaka mwana kaina kake kakupanga zimene zozo apapa ngakhale kuti sana kusika na ike bwino kunena kuti payment method tipanga connect bwanji. Number 2, kuli makampani othandiza kugula zinthu ku China kunoko. Ngati ku Zambia ndi ku Malawi kuli company ina yake amati fubuy.com. Umapita pamene popo ku Zambia nzathu ndithu amauser Airtel Money eni kugula zinthu kuchokera ku China kunoko. Koma ifeyo I think chifukwa cha forex kuli Mrs. Han kumene koko kuli Longwe kuku I think ku 49 amathandiza anthu kumene koko through company imene kuliso anthu ngati Friendship Cargo umampasa kwacha amakuthandiza shipping, amakuthandiza ma processes was even kugulia chinthu chimene ukufuna kungomutumiza ma picture. Shout out to Fasani Banda for that plug. And then kuli ana school ku China kunoko ambirimbiri oti amakhala yakali kuthamanga shopping for anthu aku Malawi ko. Then kuli ma business ladies achina Evelyn Sumani, achina Lorraine Meke oti nthawi zina amatha kubwera ku China kunoko every 2 months kuzagula zinthu. Mutakuwatumako anthu amene kuti ase pita ku China mukati kodeko chakuti zimatheka ndithu. Ndi kuli gulu lina kuti imachoka ndi zinthu kunoko kupita nazo ku China ngati amene limanena kuti MX Electronics amatenga mafoni kunoko oti ena ali refurbished kugulisa ku Malawi ko. Kuliso anthu ngati achina ndani King Cargo amakuthandiza ni shipping. Kuli China Malawi link kuli anthu ambirimbiri akuthandiza anthu kugula zinthu kuchokera kunoko. Koma ndisanalowe kuma technical details tiyambe kaye kukambirana za shopping in China in general. Okay, zinthu zimene mukuyenera kuziwa. Choyamba mukagula phone ngati kunoko Samsung yene nachita kugula ku Hong Kong. Hong Kong imene jurisdiction wise ili kunja kwa China. Chifukwa choti ukagula phone ku China kunoko mmakhala mulibe chani ma Google Play services. They imagine phone yopanda ma Google Play services kunoko amagwiritsa ntchito zawozi. Mukagula ketulo kunoko, ketulo lija lilibe 3-pin plug imene limadziwa ku Malawi. Ndiye ukuyenera kugula chinthu special designed for area imene uliwe. Phone ija umatha kugula phone yavi phone ija osagwira chifukwa choti kumalo kumene uliko is not designed for that SIM card. Ndiye kumaona ndiye izozo kumapanga take into considerations. Anthu ena maona ngati kuti iweyo ngati uli ku China utakungopita pena make grab something kokutumizira ndiye kuti zitheka. Chinthu chija it's sometimes specially made for China only. Ndiye mutakugula TV na yake kunoko yabwino kupezeka kuti mmene mujamu English mulibe muli Chinese choka. Mutakugula zinthu zina zake zoti manual mu Chinese yoka made for the local market. Ndezimafuna kupanga so consider zinthu zimenezo. Ukapita pa ma international websites ngati pa Alibaba amakhala ndi vision ya export. Ndi pamene mukapeze mafoni otali ndi Google Play services. Ndi pamene mungakapeze ma TV wote ngati muja muli ma YouTube muli ndi zina zote zimene zimakhala ku maiko ngati ku Africa or ku Western countries. Nde
buyer beware, ma issues awo ayike apopo in terms of compatibility. Then tibwere ku forex. Chifukwa chimene mwina ku Malawi kulibe zinthu zoti ngati Airtel Money kumagula kunoko, or Visa ija imakhala ndi limited capabilities zogulira ntchito kunoko, chipa forex imativuta kumene koko. Okay, ineyo anthu ambiri amandifunsa tandigulire engine, tandigulire Honda, tandigulire chinthu ichichi. Ineyo nditha kufuna kulowa pa internet pali everything you need, and it can come here sometimes within a day, sometimes within 5 days, or nditha kupanga ship ineyo chinthu via DHL within 10 days chakupezani kumene koko. Koma forex ndinkhani inaso, chifukwa chakuti ineyo kunoko nditati ndizigulira anthu ndalama azindipasa kwacha ukoko mpaka nalitiro. Ineyo kunoko I don't have a mind yoti ndimakhala ndi ndalama zikakhala ku Malawi ko ndipo vuta kubwera kunoko. Mutangopeza njira yobweresera ndalama ku China kunoko, basi tamene ine ndizingokhale kukugulira ndi zinthu ineyo mwaulere. Koma vuto ndi limene lolo, ineyo muli ndi kwacha, ineyo ndili kunoko. Kwacha yanu yokuti ibwere kunoko mukuyenera kuyendesa through anthu a black market. Kuli anthu ambiri kunoko ana school amafuna allowance chanchane, ola ndika ena akamagwira ntchito kunoko afuna atumize ndalama ku Malawi. Ndamene ajawa amatipasa ifeyo amene timagula zinthu kunoko yuan. Iwo ajati mawapasa kwacha ku Malawi. You can say kuti ndi hawala, right? It's illegal of course, koma nanga chinaso chimene mukuyenera kupanga consider ndi shipping. Okay, munthu uli ku Malawi ufuna ugule kettle limodzi, waona pa Alibaba kettle ija ndiyo cheaper kwambiri, waiwala kuti ukuyenera kupangidwa ship. Ne kettle lija ndi $5. Wow, so cheap. Shipping nanga imafunika kuti munthu kunoko amapanga ship according to cubic meters. Okay, 1 cubic meters I think they about $150 to $200. Ne ngati mufuna kugula zinthu, make sure kuti it's at least 1 cubic meters, or mugwirizane kagulu kugulira zinthu limodzi kuti shipping ija ipange consider 1 cubic meters. Kungogula chinthu waona ka t-shirt ata nditumizire Timberland ndupanga edited, muzipanga so consider msonkho. Ayi mwarare amamenya koops ndi wagula chinthu kunoko chibwera ku Malawi ko, kunoko chimabwera cho cheaper kupanga adi shipping, kupanga adi misonkho. Imazofika ku Malawi ko mtengo chimodzimodzi ndi umene umakhala mlimbe, ndi nthawi zina kugula konko ndi bwino. Ngati ukufuna chinthu chikafike msanga ku Malawi, utagwiritsa ntchito air cargo or DHL. Koma izozo ndizodula, ndi munthu wagula kabudula wa basketball kuzifira uyo, koma sunapange consider kuti ukayuza DHL ndalama ikhala yankhani. Ine ndikupanga renew passport ya ine kutumiza ma documents on any 50,000 ka envelope kutumiza. Iye muziwe zoti pali zinthu zambiri zoti mukuyenera kupanga consider shipping muike so momo. Pa shipping iponso pali zinthu ngati chani, zinthu za mabattery. Chinthu chikakhala ndi battery ndipo vuta. In fact munthu amene akuyenera kupanga ship chinthu cha battery akuyenera kukhala special, akuyenera kukhala ndi license ya special. Sizoti aliyense angapange ship chinthu cha battery. Nthawi zina umatha kuyika phone mwatsoka parcel imene jayi sikatuluka. It's very very sensitive chinthu chikakhala ndi battery. Consider that too. In fact kutumiza mafone I think palika charge kena kake kuyenera kupanga just because of battery. Then pali zinthu za ma liquids, ma chemicals nazo zovuta so kutumiza, zimasiyana ndi malaya or just a cable or china chake or mpanda or something. They consider tima nooks and crannies ngati timene toto tima details zosamati iwala. Okay, nde kuliso chani kodi, kuliso nthawi. Ukayuza standard shipping imene ili yapa ocean, katundu amatha kufika ku Malawi ko at least after 30 days, koma imatha kufika so all the way to 60 days. Ndi ngati mukugula zinthu consider chimene chocho. Okay, ndi paliso china ndimayankhula ndi Chinese ina kama ndiuza kuti umaziwa zoti ku Malawi ko
It's better kupita ku game stores kuja ngati ufuna maweti aku gym acha kagule ku game chifukwa choti iweyo kuti aku game acha magula kunoko ndi zima container. They know how to game the system in terms of freight. Iweyo kuti ungogula chinthu chimodzi ngati kugule gym equipment kunoko ndiyolemera chamtundu wanji ndiye upanga shipi bwanji ndiye nthawi zina ku Malawi iko zinthu zimene zili kumeneko ine laptop ya ine nakagula ku Malawi very cheap kumeneko is cheaper than kunoko nthawi zina komanso kumeneko ndi kuti laptop ija ili ndi English language Legion kumaziwa zoti Microsoft ija sungasinthe the best yonena kuti if this is Chinese you have to wipe it ndelo upanga chani wipe ndi warranty yomwe ndezimene zozo kumapanga consider nthawi shipping cost forex chani nde tibwere kuma solutions okay iniyo mukufuna kugula zinthu kuchokera ku China mwalimba mtima ku Malawi ko kasi mnazipeze ku Malawi kaka mukuona ngati kuti chani cool pezani friendship cargo pezani ana school akunoko akuthandizana kugula koma mpange consider kuti mulipira ka percentage kena yake kuti nangasiya kuthamangirana kuli ma shipping agents inene madalira amene mata King Cargo King Cargo amatumiza zinthu zimakafika mmene zinalili amakaba ndi ku Malawi ko kunoko sizimasegulidwa nthawi zina olo kupangidwa checking komwe so consider that kuliso anthu ngati chani kono okay ndanena kuti ana school a friendship cargo and a King Cargo the solution imene yoyo is plausible komanso ina ndiyoti mupita pa Alibaba pa ukasegula chani kasegula account kupanga connect bank yanu Visa card ngati uli kunja munthu wa ku United States it's very easy ngati uli kunja kuisa kwinako I'm use Mastercards, I'm use PayPal. It's very easy. Ndenga mulinda uncle anu, I or antakunja muafuse uti gati mufuna kwacha. Ifeti kufuna tigule zintu ku China. Iwo wakulipirani zintu ku China iniwe muapasa kwacha. Okay, simple. Nde kugula zintu ku China ndiko teka using the other means komaso kulima alternatives ambili. Okay, nde for now that is what I can say. Nde ndinafusa anzange ana school akunoko anandifusa wina wake ndimati zione amati iweyo unanena kuti sikupanga business pa status yako anthu amene akufuna kupanga kugula zinthu they can contact me so ineyo my name is on the line here ndapanga create ka WhatsApp group anthu amene akufuna kugula chinthu ndi kamo tianata school timene timapanga business kunoko okaya ma Chinese amene amathandiza anthu kugula zinthu ku Malawi ko mupita mu group mo mukayika zinthu zimene mukufuna mukambirana ndi anthu amene mukaya apanga offer ndeti inuyo mutani akugulirani zinthuzo komanso akupasani ma options shipping ndi yakuti zitenga nthawi yakuti kuti zafike kumene koko komanso conversion ya ndalama iniyo muli ndi kwacha mutipasa zakuti and all that nde inuyo mukumana ndi anthu akunoko komanso mmene mukhala anthu amene amapanga ma shipping agents amene ali based ku Malawi ko ndi ku China komo so there is that ndiwona ngati kuti that way tisolve vuto ili la chani la kugula zinthu ku China kunoko koma pomaliza pake ndine kuti kugula zinthu ku Malawi ko it's the best option chifukwa nthawi zino you never know tima issues timene timapanga raise by way of shopping kunoko koma anyway cheers ndine Morton Baya I hope kuti mupanga like subscribe kuti tipitize kukhala motivated anthu kuonerera and we keep making these videos zinthu izi nzoti mwina mukuziziwa kale zina ena nanenapo kale but you never know munthu amene amatha kumvetsera uthenga wako cheers uyu ndi Ras Chikomeni ndi nyimbo yake yochedwa chani kodi Simo the T
Cheers.